üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Kes rajapeelest vaatavad, et ei, mina küll ei jaksa sellise hooga seda distantsi läbida, et see on mulle natukene liiga raske ja tervitame finissis ka Eesti ööjooksu Rakveres peakorraldajat Lääne-Viru maavanemat Marko Torm. Ja tegelikult on meil finiss saadud kuni kella 12.30, nii et seda 10 kilomeetrit on võimalik läbida tõesti väga-väga rahulikult.